Kuki nam suhmang ni niu le, naho Thadou ho jong chu he he ta natou diu ni kisa ham. Natohkah tah hung kipehdoh dei chu, kimelchih tang, Meitei ho lhap lhap nung hi tang. Lamjathang, Meitei ho toh hibang se nasoh a, Kuki suhmang ding nagot hi gangtah in kigel phata, gangtah in kigel phata. Tu hi phat um nalai chu, nung le nakisih nagei sang dei chu na. Meitei ho lungthim in lha hita. Kukite suhmang dinga nakigot hi, nan suhmang ni le naho Thadou te jong hi, moh tou ding kigong hita, natohkah tah hung kipehdoh dei chu na, hiche Pathen nagel ngai e chu, tu hi phat um nalai chu, Pathen kigel ta. Thadou mong mong tah hibang sea kiloi tum sima nabol nom buh buh le kati chu. Thadou le Kuki kiti chu, simi le saipi tabang ahi chu. Simi in saipi pe diu hita. Saipi ahung thi ni ni chu, chut pha nam diu ahi chu. Meitei ho lungthim lah lha hita, tu hi kigeldoh phat ahi chu, Pathen kihol ta Lamjathang. Burma ho abang khat khat na. Kimi, Burma jenga Thadou napanpi pon, ibola Kuki napanpi ham hung ti ho hi neokhat kaseipeh nom ahi chu. Thadou henlang Kuki hile ahilouva kisa chu ahilou dungjuiya hou dei chu na. Kuki le Thadou kiti chu kol le vai jong hilou chu. Hiche chu ipi atile midang koma chu najat nanam chu nagasuh neo va Kuki chu suhmang ding nagot chu. Koi ham amo, miching hon ahet ding chu na, e ne ho vang he hi ve to, en ne hon ahet ding ahi chu, koi amo, koi achi chu na. Hitabanga Kuki suhmang ding nagot chu, gel jong gel hita. E, ahung man ni ni le, natohkah tah hung kipehdoh diu chu na, ti chu, Pathen kimelchih to, Lamjathang. Tua hi Lamjathang hin, matsah ding got ahi chu, na kanuija ahi chu. Amasa hi Lamjathang hi ken pasal kaisah chu. Pasal hilou pi, numei lah lah jong numei nunnem pen ho chu, natohkah chu kisut lha le ni ana kichen ta. Lekha thotna khu, kasei lou ngen ajih nai chu. Kasei lou ngen ajih na lekha thot nai chu. Ei chu, chu chu naho lungthim ahi ta na. Chu chu naho kinei ti na. Nabol nom nom kibol ta. Hiche matsah ding dot dot na kicha ding lah a chu, kimi jao lou ahi chu, kimelchih ta. Hiche tabang chu kakichat tile, hiche thu hi kahin sei lou dei chu. Nabol, natoh, nakisinsah ahoilou jeh a, Thadou le Kuki kikah a hi, thisan khan ding nagot na, loitum nasep kadei lou jeh a hi, kahung sei mai mai hi ahivanga, tunia nalekha thot sunga hi. Kei hin Manipur a dem e pouva, hiche pouva nasut chu, naki-oi hinam kati chu. Na. Lamjathang nang hin na background a thilbol thei ho nakisonpi a na natoh ahi chu na. Kei hin koima kakisonpi lou pi, kei dinga Pathen bou um ahi chu. Koiman jong ei support lou, koima jong kakisonpi a hiche thu hi kahung sei hilou. Na natohna thilbol ahoilou jeh, Thadou Kuki kikah a thisan khan ding nagot kadei lou jeh a bou kahung sei chu na. Nang banga background nga thilbol thei ho kisonpi a, idei dei bol a, imatsah nom nom matsah ho lah chu. Hiche chu kajao lou pu chu a. Lamjathang panpi a, Lamjathang support jouse hi. En aneh vang va, lhuhbu kinot ngen hinte kati chu. 100 lah a 99 kivat ngen nahi diu katahsan chu. Ahi ti jeh hi, Messenger a khun hi hin bol uvin kati chu. Lhuhbu kinot, lhuh lhing lou, mi ja tabang na um bang kahet nom ahi chu. Amasa hi kathusei u kha ana le ngai lou chun. Lamjathang chu, Thadou hi jeh chu, Lamjathang kitoh kha le Thadou ho jong chu toh kha teitei ding tina ahin, ahin Thadou ho lah jong chu, en ne lhuhbu nei ho vang chun hethem nante, lhuh kinot ho vang chun, ei muda mai thei u hin, nei muda nuna nei muda tau chu vang chu kei dinga khoh lou ahi chu na. Kasei sei le kasei sauvin kasei nom pen pa kalhung lal kei jin. Lamjathang Pathen kimelchih ta. Nang tabanga jat le nam mi lah a kijoh doh a. Jat le nam kikah a, Thadou Kuki kikah a, thisan khan ding u, nangho tabang ho hi, nang bouseh lou pi naloi napai ho. Nangho tabang jeh in jail a um jong le ho la ja kati lou chu kimelchih ta. Kamitmul jang khat jong phalou chu nadei dei kibol ta. Kei jong kadei dei kakibol dei chu. Nabol lai sungse, nangah lou sungse a chu kei jong tailou va kakhat ding ahi chu na. Matsah ding kigong le kichan te ti lah a chu mi kicha mai thei chu. Hiche lah a chu kei kajao lou chu kimelchih ta. Hello. Golnu Kimi, hiche hi nang video U Michael Lamjathang TSA a lamkai pa nahouna chu kapohnat jeh a kahin reply ding ahin, nangai jin lang. Video ho a ken totna video ho bou ibol ji hon jeh ahi, kahin seinom lou article a kahin jih tho le. Min video joh ati ti uvin, kasim ngap chapoi ti jong atam jeh a chu kahin sem kit ahin. Ka reply nom lou vanga chu kalunglai khoi kha tenten jeh a phale sele. Ka tribe le ka lamkai khat nangma noise tah a nahou jeh a chu ken jong kahin hou nom na hin, kahin hilchet nom jeh a chu hi. Chu video ho kahin sem ding ahin, nangai in lang. Amasapen a, nasopi najoh e, nasopi Haokip ho najoh e nati chu. Kei jong Haokip kahin, nang jong Haokip nahi nati chu amasapen a. Henge pha e, na Haokip chan khompi, na ngailutna ahile Messenger a houvin lang kichaisah tengem. Ipi dinga video nasem a, nasopipa chu mi noise se dinga nabol ham? Ole ama adem tam jeh ahi, nang, mi, ama hi kidem hen lang le mi, i fans kihauvin te, mi i support tam inte ti jeh a nabol ham? Nabol ahi jongle, i sopi khat chu, mi pachat ding deina a, ta hi, joh le le lou ding ahi ti chu kahin phon ahi. Abana kasei nom kit chu ahile, na Thadou bu jong alitna um nante ti acheng jong namang in ahi. Khatvei ni vel a chu la Thadou Kuki nun dong dong ho, len jong mulou lai uva, Kamoise Thadou Kuki a naboi boi ham, nangho hin itobang ipi len namu ding ham nati ho chu kahin kipapi lheh ahin, ken ati ngai hile, nathusei ho kana ngai jin hijeh a chu kana gel sa, miching tah a kana gel jeh a chu ken jong, video nathusei dih kasah na video tukum a kahin sem. Chua kona bou video kahin sem pan hin, ken nang video hi ningkum a kona kana vet jeh a ching kana sah tah nahin hinla. Tuchung nathusei pa hi, nang thusei dinga kilom kasah lou kalungdong ahi. Ole mi jong hin nahin til ham, na fans jong hin kahepon, tobang thu nahin sei jeng chu. Kalung adong e. Abana kahin sei kit nom chu hile, Burma, Bangladesh, India, koiman Thadou tin eihepouve, Kuki tin bou eiheuve nati hi kahin reply kit nom ahi. Hiche nasei jong hin hetlou lou nasei hi, ajeh chu Burma hi mi hijongle chun nang hi kihou hon nong nasei tan. Nakho het thei a kona, nanunga atil a kona gamdang a natong ding dan ho nasei in. Hiche ho jeh a hi, nagam dinmun jong nakihet lou hinte kati nom in ahi. Chule keiho India dinmun hin sei jong chu nahet lou lou nahin sei ahi. Ana gel sei hi nasei dih lou ho chu aban ban cha kahin hilchet ding nahi. Kuki lele, ahet lou, ahet hilou dan dan, Thadou jong het hi dan dan chu kahin hilchet kit ding nahi tua hi nangai in. Burma a cheng nahi in, Burma a chu Thadou mina soi nakai a, Burma independent mu dinga Thadou mina soi nakai a, nasopi ho Mangvung Haokip ho mi ni hi nakihet ding khat chu. Atenga ahile abana, Burma govt in Thadou het dan dan chu, Burma lengte history enga Thadou thusim pao hung kipat dan ho gamtin jong koi u ahin. Atenga ahile India jenga jong hi Thadou het dan dan, Thadou het jeh a tribe recognize abol, ana bol hi India govt in het ding khat chu. Atenga ahile Thadou chu het hi dan dan chu, Thadou mina record jong tamtah um ahi, nahet ding khat chu. Vetsah an dingin British te chun Kuki pao tin nakichu uvin ahi, thinglhang nakal uvin. Ahivanga grammar kiti tenga ahile pao lham kisei ni nang nahai poi a. Grammar ajih nauva khu, "A slight notice, the grammar of the Thadou" tia bou kijih kit na ahi, nahet ding khat chu. Ateng le, ajeh chu ipi ham, Thadou te tia bou hi Burma a kona China ten eina sat chai til uva ihung jam uva chu India hi Thadou te tia bou ibon uva na non Naga thinglhang mise hi eina het u ahin. Natahsan lou le Zou, Gangte, Vaiphei, Simte extra kitho jing jong khu 1956 British ten adalhah ding uva, adalhah ding uva tribe recognize tumtum a bol uva kona bou amahon kipotdoh uve jeh a Thadou pao nat soh kei hi ajao, apao ho vang khu nahet ding khat chu. Ajeh chu ipi ham tile, Pu Manghao Kimit ana jih, Kuki in eihop in Thadou in eihop poi ti lai sei uva ikhantou lou ding hi, kitoh nom lou ding hi nati hi. Chu khu aman ipi ti ham tile, unit identity ati hi. UNIT kati pa hi sa kit hih uvin, hiche pa khu kati poi. UNIQUID kiti pa khu kati ahin. Koimacha unit identity bei umpoi, political identity bei umpoi. Kuki hi political identity u ahin, Thadou hi BC khanga Thadou hi unit identity u ahi, ana ti hi hiche khu. Ipi jeh a sei ham? Chuho jeh a sei hi. British record hilang, India record, Burma record hijongle, Thadou hin hi govt hi ja thusim anei ahi ti chu kahin phondoh nom ahi. Ajeh chu Burma dihset na khu nahet nom le, Kuki kiti le chomkhat lai a dihset chu jail a het bou tiu ahi. Ajeh ipi ham tile KNA India govt chu kihouto a, Burma khu ana kap mu hi. Ja Burma gov in Kuki kiti chu ana mu nom lou. Chan kikhopna um a um teng jongle Burma in bou, Thadou vin bou chan nei ding Kuki nei lou ding ahi nati hin. Nei het nom ahile. Aban in hin don kup but kit lang. Haokip ho na joh behseh e, Biren lunghol nahi nati chu. Ama lele Biren lunghol ham tia nati ahile. Biren lunghol jeh uva, Anglo Kuki War, Anglo Kuki War athen, kin aman uva jong chu Biren akou uva che lou, abana Anglo Kuki War uprising a akhel a jong chu. Akou uva che lou online a athen so jo hi. Nahet nom leu. Hicho chu housim masa tangem. Mi public mi jong chula kiphin dinga PS Haokip angoh uva amaho lamkai in he nampi joh doh ti u hilou. Haokip chan khompi hi ana jachatpi normal hitabanga. Kuki lamkai a panga hicho nampi go joh doh ho na housit masat mo hiya. Ama Biren hi, amaho chun Biren lunghol uva hol doh jou lou, ama hi nahet nom le Biren in joh. Ama lung hi ahol chu Michael hi nahet di khat chu. Ama hi atoh adoh tam a tam. CM pa lungtoh lou lou mat dinga um laiya KIM, Kuki Inpi Manipur in jong boina toh toh na hon mo na kipoh diu ahi ti vang aman mo apoh chu le. Atoh phat tam dan dan hi. Motbung a jong IFS coaching, engineering coaching hong TSA min a aman loi lut hi chu. Ole chu jong hi na lungnatpi kit na ham, eimi kho a na gel lou ham, ole Thadou ho kho sem e nati kit na ham. Na pohnat kit na ham. Abana kahin sei kit nom chu le. Thadou asuhat gon Kuki asumang gon nati chu na. Tia nati mong mong ahile. Eiti neo lai pen masanga thu ho pa kisei da hen lang hijong kum thum kum li masanga Kuki Inpi Manipur ho lungthima reconcile. Phung upa ho jouse khoma Thadou suhmang na dinga plan agon uva meeting abol YouTube mang mit dim dim a kive a cho na housit masat mo. Hicho jeh a chu Michael in jong Thadou lamkai hina a chu ka tribe sumang thei chu ken jong ka suhmang tham jong ati hi hi di o. Abul khol va pi da nang ma ngen ngen na jum so le le ham. Apao lo lam lam in ma bou ma bou na sei u. Nang jong le chun na sumang gon, nang na suhmang gon hi di. Tua jong Biren toh kihou thei leu, kihou thei leu hin. Na Kuki lamkai ho nang na Thadou u nati jeh a chu alet ni um nan theta nei jon ho jeh a kong na Kuki lamkai ho kati chu. Na Kuki lamkai ho hi kichem thei le Biren toh kihou thei leu Thadou ho hin athoh a, athoh lel di chu nahe nam. Aki abol thei lai vang suhmang din na got got jing a suhmang thei lou hi ipi jeh ham tile because God given us tribe. Thadou tribe kiti chu Pathen in eipeh u hi jeh a chu aching athem jat kikhop vang ma chu asuhmang thei lou chu nahe nam. Abana kahin donbut kit di chu hile. Kuki hung bei ni ni la Thadou ho chu nahin pehdoh tho diu ahi nati chu na. Ateng ahile Thadou lamkai ho jong hi hiti behseh aponte. Hiti behseh louva nang nahi te nati chu. Thadou lamkai tahtah ho jong hiti behseh louva nang nahi te nati, nang nahi ti pan nati be tam chu na. Thadou lamkai tahtah koi ima o ama jong tahtah hi nga chu la. Ole Haokip hon, People Council hon, Thadou Haokip Thadou hi hi tua kona sel ding lhu hen lhu hen nati u chu na pang put ham. Amaho lhungap lou uva hat cheh cheh jeng uva hi namu lou. Abol ho joh chu asel long lhu lou u asun go pa joh lhu ahilou o kaja dan toh ba le na sunga vangset na lhung ahilou o. Atin le Naga gal lai jong cha asat khu, Naga tiat lona ji het lou piu chu bailam thena abol chai u ni thum ni li jou kah kho kihal lha hilou. Ti tu, ti lou jing a jong Haokip bol thei ho lai lai kithi thi jing uva hila. Tua Thadou pom lang ho imacha ti ngap lou. Chu chu i vetsah chun ho joh chun ahi nu ni kihet lou u hi. Ama hin ahi ni kihet ja di ita apang ahi. Kati, ti chu kahin seipeh nom nahi chu nahe nam. Eiho hi ipu ipa khang uva kona chu Thadou te nahi u chu. Hiche Thadou chu British ten Kuki ana ti u chu. Tua Kuki boipi pi pau hi 2003 a Kuki tribe recognize kiti pa bou hoja ken kasei pa hi. 1956 a Thadou tribe recognize pa jong kasei lou. Bula kona BC khanga kona hung hina pau Thadou kiti pa chu, hiche pa chu kasei hi chu. Hiche pa chu British ten jong Kuki ana sa u chu. Chulai a chu ibon uva Sister Tribe ho tha diuva bou ni um u, na tahsan lou le chulai a chu Sister Tribe ho hi min ipi a nahet nam, nahin seipeh tang. British in dalhah ding uva bou chu atun tima tribe recognize amaho jong ahin bol bou chu le e. Atenga ahile, nasei khel um ahile, napupa namatsah ma kei neibol thei dem ti ang nahou chu na. Nang China a mun gamlha tah a na um jeh a, nanop nop ma nakhon hi ja. Hung phalel inte nati ja, ama hin nasopi, asopi numei hi ja, nadon nom lou ding hi a. Tate thian lang ama Canada gam tin China sasa gamlha ang chan hung holdoh mo hilou pi chu, chu kahin sei nom chu. Numei hin iphabep sei ngai a, ka numei sei dinga hung kadeilou kasei got hong hi va nang nahin patdoh a social media a tia nahin chethang phat na chu mihon ahi e, atia noise gamu ta jeh a ken jong kapohnat jeh a chu hi social media mama amangcha a kabol nom lou sasa kahin bol chu na ngai teitei ta.